ro do inang tibu tu Tarutung. Tibu do inang ro, alai minta maaf do i Tarutung tu ho inang. Tuhanta i. Molo pe inang on, didapothon ma bapa i. Tu surga ma inang on dohot bapa on. Ndang adong be pangaduaduan ni tongkonan ma sian nomor dua on. Nomor tolu on. Inang, minta maaf ma au inang, jarang do ho hujumpai inang, minta maaf ma au sampulu jari inang, dohot tamba bahut ulungku inang, dohot pahompu on inang. Inang, ia ho do hanami torus inang, hanami na ualu inang. Ihuthon ho do hanami na ualu inang. Na mursi hian ma ho dia inang, marame ma dohot marboru inang. Boto ho do au inang, au ma boru nomor dua. Sekalian tu anakmu nomor dua, tu boru nomor dua. Dison, inang, didokkon ho tingki tu au. Pakawin ma borumi, asa marpahompu au. Nimmu, asa marnono au. Dioloi ho do. Dioloi ho do nian pangidoanmi Tuhan inang. Pos do rohangku inang. Sai dilambung ni Tuhan i do ho. Songon na au mangarawat hami borum di Tarutung. Memang tanda do inang. Na burju do ho tu hami. Waktu pe terakhir, titik terakhir ma ho inang dibereng hami. Ualu gellengmu inang, onom misi do hami mamereng ho. Titik terakhir maninggalhon hami. Martangiang do hami inang. On ma hudokkon tu titik terakhir hubereng ho inang, hami mamereng. Ro ma ilu inangku inang. Maninggalhon hami haroa. Jadi hami pe songon au borum, minta maaf ma au inang, na lobi hurang di pambahenanku. Jadi sonari sidohononku tu inang, ndang tardok au nian sidohononku tu ho inang. Molo pikir-pikir sude inang, na burju hian do sude, diikuti-ikuti hami on do angka anggingkon sude. Dibereng ho sandiri do inang. Molo taringot tu halak inang on do, memang sude do hami mandok on, memang inang na burju do. Jadi molo huhitung mulai inang simatuangku inang on, lobi hurang ma hira-hira 30 taon. Nga godang suka dan duka dohot angka poda dipasahat inang on tu hami. Alani do inang, dison huboan do pahompum dohot nonomu, dohot nonomu di bagasan borngin on, di na hurang lobi na so sempat hami na uju i mangkatahon tu hamuna manang na tingki parsahiton na bagas ho inang, minta maaf ma hami. Pos ma roham. Di hami angka pinomparmu na ualu, sahat tu ninim, tu nonomu, na marsiaminaminan do hami jala marsitungkontungkonan. Inang, ndang sanggup au inang mandok. Dianggap ho do au inang borum sapungkul, dianggap ho do au anggim sapungkul. Sering do hita inang rap. Inang, inang. Ro do inang tibu tu Tarutung. Tibu do inang ro, alai minta maaf do i Tarutung tu ho inang. Ialusi ho do inang, alai didokkon ho ndang adong salam, alai palelengku ho ro nimmu do inang. Ingkon ro do nian ahu inang. Alai ala ni situasi pahompu pasucian, tarlambat saminggu ahu memang inang, di tarutung ho inang. Tor marlojong do ahu inang, salangku mandulo. Sering do didok ho tu ahu inang. Inang borungku, ho sapungkul anggingku do, sapungkul ningmu do. Molo matua ahu haduan ningmu do tu ahu. Keselamatan ma, sorga ma ho inang na uli lagu. Na burju do ho inang. Mauliate ma tu Tuhan. Jadi mauliate ma tutu di Tuhan. Jadi selamat jalan ma inang. Molo huingot dengganmi, burjumi tu ahu inang. Jadi yakin, tu surgo do inang. Mauliate ma di Tuhanta. Mardame sonang hita dison dibahen Tuhanta. I ma pangadopadop bangke ni inang on. Inang na burju, hurang sehat angka inang on di na so marlojong anakku. Mula ma ahu ningku amanta. Apala uparini nangkin, apala 10 ari ningku. Tor marlojong anakku na burju. 10 ari ma hami inang, disabut ni anggingki. Torus do huingot inang, hatami. Sahat na sidaruk on botongku. Satorusna anakku inang, inangku. Torus do iba inangku, molo sembarang itu ada manenta i. Mauliate ma di Amanta Debata, na tongtong mangalehon hahipason. Boi ma di hita saluhutna pinompar ni dainang sisaur matua on. Horas ma inang. Ro do hami helam si nomor 4, Ama ni Elsa Sidauruk. Molo sian roha jolma inang, ndang tulus dope hami naung borhat ho manopot Tuhanta. Alai ala na marhaporseaon na togu do hami, ndang adong na haruar sian portibi on ia so melalui pintu kematian. Alani inang, porsea do hami marhite Tuhanta Jesus Kristus, nunga marsonang-sonang ho rap dohot Tuhanta Jesus Kristus. Alani inang, di saluhut angka pangalaho na hurang, pambahenan na hurang, di ahu pribadi helam, suang songon i borum, suang songon i nang angka pahompum inang, tung mansai dotdot do rohana jala ingkon dipangidohon, ingkon mulak do ibana na laho paborhathon inang manang mamereng inang di parpudi. Ala dilehon dope Tuhan hahipason. Inang. Burju hian do ho inang. Molo huboto ho inang marsahit i, tor hualap do ho inang tu tano janga. Tor marlojong do inang mangalap ho. Amang inang, kain amangku do inang. Huboan ma ho inang, sahat jam 2 borngin ma hita i Tarutung. Dison ma inang, inang, ningku ma tu ho. Olo ningmu ma inang. Hape inang, ariramuna i. Tor sesa ma ho inang. Mungkin ma rohangki inang, ro ma ibotongki. Jou ito pandita marulaon na badia ma baen ito. Jou ma inang pandita. Dohot dongan sagarajangku inang, marulaon na badia ma ito i Tarutung inang. Hansit hian do rohangku inang tu ho. Mase tor laho inang. Hape di marulaon na badia inang mangido ahu tu Tuhan. Tuhan, ruas jo Tuhan. Mangarawak inangkon, ndang dilehon ho sataon satonga taon. Ndang dilehon ho satonga taon 3 bulan. Ningku do tu Tuhan, inang. Pintor laho ma inang. Marminggu ma hami inang dohot kakakku. Mulai sian parmingguan. Pintor laho ma inang. Hubuat ma inang tu rumah sakit. Inang, godang dosangku tu ho inang. Ampun ma inang. Sahat ma inang tu surga i. Nga rap be ho dohot bapa inang. Nga rap be ho inang. Tutu inang ro roham. Dapot ho inang. Selamat jalan ma inang. Selamat tinggal ma di hami. Sonang ma ho di surgo i. Surgo do ingananmu inang. Ingot do burju sude hami pomparanmu, baik pe hela, anak. Selamat jalan ma roha inang. Sebenarna molo hurimang-rimangi do burju ni inang on, burju do manang gellengna. Jadi hupingkiri, kehilangan seorang ibu adalah kehilangan satu berkat bagi kita pribadi, di masa pribadi pomparan ni inang on. Alana doa ibu do sepanjang masa, terus mendoakan kita setiap hari. Jadi mandiri ma hita di parborhat ni inang on, ibarat songon suan-suanan i naung dipupuk, balga marbuah. Denggan ma parbuena, sai denggan ma tong songon i ma hita tong tu joloan on songon hau na marparbue, na denggan ma hita dung ditinggalhon inang on. Sonang ma inang on di siamun ni Tuhan i. Songon i hita, sonang hita songon inang on, rejekinta lobi sian inang on, umurta pe lobi sian inang on.